Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallima Adam 'allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Yang kita kasihi, yang berusaha, ya Tuhan pengerusi masjid kita dengan ahli jawatan kuasanya, tuan imam, tuan imam, pegawai syara, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Banyak nikmat yang Allah bagi kepada kita, marilah kita syukurkan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu hitung-hitung itu, ya nikmat Tuhan, ya kamu tidak sanggup menghitungnya. Ya. Kalau kita bersyukur, Allah tambah. Tapi kalau kita kufur tidak bersyukur, maka azab Tuhan sangat pedih. Ya, sangat menyusahkan. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Demi sesungguhnya, ini seolah-olah sumpah ini. Kalau kamu bersyukur, aku akan tambah. Tapi kalau kamu kufur tidak bersyukur, maka azabku sangat pedih. Mungkin aku maafkan, ya, tapi kalau aku ambil tindakan, maka azabku sangat pedih. Ini ya amaran daripada Allah Subhanahu wa taala, ya, dan juga harapan. Ya, syukur, ya tuan-tuan puas sekalian, syukur pada Allah dan jangan kufur. Ya, kalau syukur tambah. Kalau kufur, hati-hatilah, azab Tuhan sangat pedih. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insya-Allah pada pagi hari ini tajuk ceramah kita, ceramah ya ba'da subuh, tazkirah ba'da subuh, ialah al-fawaid. Fawaid ini beberapa faedah. Ya, al-maqtu'at minal ayatil Qur'aniyah wal ahaditsin nabawiyah wa aqwalil ulama.
ya petikan daripada ayat-ayat Al-Quran dan juga daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih dan juga daripada perkataan ulama. Kita mulakan dengan ayat Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna iddatas syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Ya, sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah Subhanahu wa taala ya, mulai daripada Allah jadikan dilapis langit dan bumi ada 12 bulan. Oh masya-Allah, Tuhan beritakan bahawa ya bulan ya ada 12 bulan, ya masa 12 bulan mulai daripada Allah jadikan 7 lapis langit dan bumi, dan ada 4 bulan yang sangat dihormati. Minha arba'atun hurum. Ada 4 hari 4 bulan sangat dihormati sehingga diharamkan padanya berperang. Kalau kita mulakan, kalau orang perangi kita lawan. Minha arba'atun hurum fala tazlimu fihinna anfusakum. Jangan kamu menzalimi diri kamu. Jangan buat dosa. Ya, barakallahu fikum. Maka tuan-tuan puan sekalian, ya bulan ya yang disebut ya yang 12 itu adalah Muharram. Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah dan Dzulhijjah. 4 daripadanya bulan yang dihormati. Ya. Mana yang 4 itu? Ada dikatakan 3 berturut-turut, 1 bersendiri. Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Bukan, Dzulqa'dah. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Saya ulang balik. 3 berturut-turut, salasun mutawaliyatun, 3 berturut-turut daripada Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Jadi kita masuk dalam yang bulan yang dihormati ini Muharram. Kemudian satu lagi Rajab Mudhar. Jadi bersendiri. Ya, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, ya. Kemudian Rajab yang disebut namanya Rajab Mudhar. Karena satu kabilah sangat memuliakan bulan Rajab ini. Barakallahu fikum ya. Alhamdulillah hari ini kita masuk pada ya hari yang keberapa bulan Muharram? Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, 5. Alhamdulillah 5 Muharram. Perlu kita muhasabah. Alhamdulillah tahun yang lepas itu kita hidup lagi sampai kepada akhir tahun dan masuk 1 Muharram. Maka kita tahun ini bagaimana? Adakah boleh hidup sampai kepada Allah akhir tahun ya, sehingga hidup lagi awal Muharram yang akan datang? Ya, mungkin boleh, mungkin tidak. Ya, walau bagaimanapun kita berhati-hatilah ya. Kita tidak tahu dan banyak saudara-saudara kita yang bersama kita ya di awal tahun yang lepas, sekarang dia tidak bersama dengan kita lagi. Barakallahu fikum. Tuan-tuan puan sekalian, apabila Nabi SAW sampai ke Madinah, ya, maka orang-orang ya apabila sampai ke Madinah pada bulan Muharram itu ada terjadi sesuatu. Saya baca hadisnya. Hadis tuan-tuan puan sekalian diriwayatkan ya oleh Abdullah ibni Abbas radhiyallahu anhuma dan terdapat dalam hadis Bukhari. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma qadimal Madinata wajadahum yasumuna yauman yani Ashura faqalu hadha yaumun 'azimun wa huwa yaumun najallahu fihi Musa alaihi salam wa aqraqa ala fir'auna fasama Musa syukran alaihi salam syukran lillahi faqala ana aula bi Musa minhum fasamahu wa amara bisiyami. Bahawa Nabi SAW manakala dia sampai ke kota Madinah. Sampai Nabi SAW di kota Madinah. Tuan-tuan puan sekalian, dikatakan sebenarnya Nabi mula-mula sampai ke Madinah 12 Rabiul Awal. Allah ya. Baik, selepas 13 tahun berdakwah di Mekah, ya waktu itu 40 tahun dilantik menjadi Nabi, 40 campur 13, 53 tahun. Ya, Nabi pun berhijrah ke negeri Madinah. Apabila sampai Nabi SAW tahun yang dia sampai ke Madinah itu, dia dapati orang-orang Yahudi puasa. Ya, yajiduna ya wajadahum yasumuna yauman, 1 hari. Orang-orang Yahudi itu puasa, yang ni pada hari Ashura.
Ashura ini tuan-tuan sekalian hari yang ke-10 daripada bulan Muharram. Hari itu dihisap perkiraan kita 1 Muharram hari apa? Hari Rabu. Rabu 8. Ya, Kamis 9. Ya, hari Jumaat. Kalau begitu Rabu 8, Kamis 9, ya, hari Jumaat hari Ashura hari 10. Hari 10 Muharram itu disebut namanya hari Ashura. Asyarah itu 10. Ashura yang ke-10. Maka ya, apabila Nabi sampai ke Madinah, dia dapati orang-orang Yahudi puasa pada hari Ashura. Dan mereka berkata, ini hari yang sangat mulia. Yaumun azim. Hari yang agung. Ya, yaitu hari yang Allah selamatkan padanya Nabi Musa alaihissalam dan ditenggelamkan keluarga Fir'aun dan orang-orangnya. Ya, tuan-tuan puas sekalian, bila Nabi dengar begitu, maka mereka berkata, Nabi Musa senantiasa puasa itu karena bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka bila Nabi dengar begitu, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana aula bi Musa minhum, aku lebih aula. Ya, lagi sepatutnya ya lebih muliakan, lebih aula ya dengan Musa daripada mereka. Ya, fasamahu, maka Nabi pun memuasakannya. Itu ceritanya tuan-tuan sekalian. Dan dia menyuruh sahabat-sahabat supaya memuasakannya. Jadi karena itu tuan-tuan sekalian, inilah ceritanya dan sepatutnya kita berpuasalah. Boleh tuan-tuan sekalian? InsyaAllah hari apa nanti? Hari Jumaat nanti kita berpuasa. Hari Jumaat puasa hari Ashura. Ya, tuan-tuan puas sekalian, ya, yang eloknya bukan satu hari tapi ada peringkat-peringkat dia. Dikatakan yang eloknya ya puasa sebelumnya dan puasa sesudahnya. 9, 10, 11. Karena disuruh supaya menyalahi orang Yahudi. Dia puasa satu hari saja. Maka 9, 10, 11. Kalau begitu, ya, hari Kamis, Jumaat dan Sabtu. Oh, Masya Allah. Kalau tidak tuan-tuan puan sekalian, yang keduanya 9 dan 10. Ya, 9 Kamis dan Jumaat. Satu lagi, itu yang kedua. Yang ketiga pula, ya 10 dan 11. Hari Jumaat dan Sabtu. Tuan-tuan puan sekalian, ya. Jadi tengoklah mana yang boleh dibuat. 3 hari atau 2 hari, satu sebelumnya atau 1 hari sesudahnya. Tuan-tuan puan sekalian, ada disebut itu dalam ya hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum ya. Hadis di Sahih Muslim. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Siyamu yaumi Asyura ahtasibu 'ala Allah ay yukaffira sanata allati qablahu." Puasa pada hari Asyura, aku perkirakan, aku harapkan atas Allah, aku boleh mengkifaratkan 1 tahun yang sebelumnya. Tengok, Masya Allah. Ya, boleh mengkifaratkan dosa ini tuan-tuan puas sekalian. 1 tahun yang sebelumnya. Sedangkan hari Arafah, 1 tahun sebelumnya, 1 tahun sesudahnya. Ya, kalau begitu hari Arafah, pahala puasa hari Arafah lebih besar daripada puasa hari Asyura. Disebutkan oleh ulama karena hari Asyura ini dibangsakan kepada Nabi Musa alaihissalam, sedangkan hari Arafah itu dibangsakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tentu Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah lebih mulia daripada Nabi Musa alaihissalam. Okey, barakallahu fiik. Dalam hadis yang lain sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Sahih Muslim juga, hadisnya 1163 ya. Afdhalus siyami ba'da Ramadhana syahrullahil muharram. Si Abdul puasa selepas Ramadan ialah bulan Allah Muharram. Dan untuk makluman kita tuan puas sekalian, 12 bulan itu ada satu bulan disebut namanya Syahrullah. Bulan Allah. Allah. Bulan apa itu? Bulan Muharram. Syahrullahil Muharram. Bulan Allah Muharram. Sama dengan apabila dimuliakan itu disebut dengan dibangsakan disambungkan dengan nama Allah. Tengok Kaabah, Baitullah, rumah Allah. Kenapa disebut rumah Allah? Karena dia adalah sangat mulia. Masjid itu buyutillah. Ya. Maka bulan Muharram disebut namanya Syahrullahil Muharram. Ya, barakallahu fikum. Ya. Ya. Afdhalus siyam, si Abdul selepas Ramadan, Syahrullahil Muharram.
Jadi yang eloknya kita puasalah ya 10 atau 9 10 atau 10 11 yaumun qablahu wa yaumun ba'dahu. Tapi kalau seorang itu membanyakkan puasa padanya, tak salah tuan-tuan puas sekalian. Barakallahu fikum. Ya, sebab disebut Nabi bulan puasa yang paling afdal selepas Ramadan ialah ya bulan Allah itu Muharram. Kalau dia puasa daripada awal sila tuan-tuan puas sekalian. Dan pastikan juga kalau dia nak puasa Isnin Khamis atau karena masuk daripada puasa yang sangat dimuliakan oleh Allah, yang pada besar pahalanya si Allah Subhanahu wa taala. Hari 9, ya, sabda Nabi SAW, fa iza kana al-amul muqbil insyaallah sumna al-yaumut tasi. Jadi akhir hayat Nabi, sabda Nabi, kalau kita hidup lagi tahun depan, kita akan puasa 9. Ya, mula-mulanya Nabi hari puasa 10 saja. Maksudnya tuan-tuan puas sekalian, katanya apabila puasa Rasulullah SAW hari Ashura, ya, dan dia berpuasa, ya, sahabat-sahabat menyuruh berpuasa. Maka mereka berkata, ya Rasulullah, ini hari yang dimuliakan oleh Yahudi dan Nasrani. Maka bersabda Rasulullah SAW, fa idza kanal amul muqbil, kalau tahun yang akan datang, sabda Nabi, insyaallah sumna yaumat tasi, kita akan tambahkan dengan hari 9. Ya, qala falam ya'til amul muqbil hatta tufiya Rasulullah. Kalau tidak sampai tahun yang akan datang, melainkan Nabi SAW sudah wafat. Allah. Ini di akhir hayat Rasulullah SAW. Barakallahu fiik. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dia berkata, ya, hadis Bukhari 2006 dan Muslim 1132. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala ma ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam yataharra siyama yaumin fa faddalahu ala ghairihi illa hadzal yaum Asyura wa hadha syahru yani syahru Ramadan. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dia berkata, aku tidak melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil berat untuk puasa ya hari yang mulia yang lebih ala kelebihannya daripada yang lainnya melainkan ini hari, itu hari Asyura. Rupanya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil berat. Dan ini bulan, yaitu bulan Ramadan. Bulan yang ambil berat Nabi bulan Ramadan, dan masuk daripadanya hari yang diambil berat Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah hari Asyura. Ya. Tuan-tuan puan sekalian, ini cerita orang alim. Ya. Ya. Ada diceritakan tuan-tuan puan sekalian, ini seorang alim, tuan-tuan puan Zuhri rahimahullahu taala. Ya, satu kali dia bulan Ramadan dia sudah tua. Apabila bulan Ramadan dia musafir, maka ya dia berbuka. Boleh kan? Kalau kita musafir, firman Tuhan, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Siapa yang sakit, siapa yang musafir, maka boleh berbuka dan ganti hari yang lain. Maka dia pun berbukalah untuk diganti hari yang lain. Ya, siapa nama? Orang alim, tuan-tuan puan sekalian. Barakallahu fikum. Ya. Tapi apabila puasa hari Asyura, dia musafir, dia berpuasa. Masya Allah. Maka orang heran, dia tanya dia. Ya, katanya bulan Ramadan, kamu musafir, kamu berbuka. Ya, tapi yang bulan hari Asyura, kamu tak berbuka. Kamu tak batalkan puasa kamu. Katanya, kalau bulan Ramadan, Tuhan berfirman bahwa boleh diganti dengan hari yang lain kalau kita sakit atau kita puasa. Tapi hari Asyura tidak ada ganti. Rupanya begitu tuan puas. Kalau hari Asyura dia tak puasa hari Asyura itu, saya gantilah kodo katanya tadi. Tak ada kodo tuan-tuan puas sekalian. Tapi kalau Ramadan ada kodonya. Ini perlu kita renungkanlah
Barakallahu fikum wa barakallahu fik. Ya. Dan supaya ingatan kepada kita pada hari Ashura ini sebenarnya puasa yang dikehendaki. Ya. Tak ada, bukan hari raya tuan-tuan puas sekalian, bukan hari bersedih. Karena ada orang hari 10 Muharram itu, hari Ashura itu dia jadikan hari bersedih. Dia pukul-pukul dirinya. Ya, tuan-tuan puas sekalian, nampaknya itu tidak ada. Bukan itu yang datang dari Nabi SAW. Puasa. Tuan-tuan puas. Ada pula orang, dia bergembira. Pakai pakaian yang baik-baik. Dia bagi makan yang hebat-hebat. Sebenarnya juga itu tidak ada. Ya, malahan ada makanan yang istimewa. Orang kita pun terikut-ikut. Bubur apa? Bubur Ashura. Contoh sebenarnya tukar. Boleh bubur pun boleh apa-apa. Tapi janganlah katakan bubur dibangsakan kepada Ashura. Di negara lain pun ada. Tu entah apa namanya daripada ayam itu. Ya, dujajah. Tuan-tuan puas sekalian, tidak ada sebenarnya yang mereka ini buat macam perayaan. Tidak ada yang puasa pun. Allah. Sedangkan yang dikehendaki ialah berpuasa dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak perlu jadikan macam hari raya dan tidak perlu bersedih. Ya. Sedih dan gembira itu tidak ada. Ya, itu menyalahi yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, pastikan puasa. Ya. Nabi SAW amaru an nasuma yauman qablahu atau yauman ba'dahu. Ya, puasa sebelumnya dan puasa sesudahnya. Sebelumnya berapa? 9 kan? 10 kalau sebelumnya 9 dan yang sesudahnya 10. Hatta nukhaliful yahuda, sehingga kita tidak sama puasa kita dengan orang Yahudi yang adalah mereka itu memuasakannya. Boleh tuan-tuan sekalian, mudah-mudahan ya kita buatlah. Ya. Kalau boleh kita buat 3 hari. Ya, 9, 10, 11. Kalau pada tahun ini hari apa? Hari Kamis, Jumat, Sabtu. Kalau tidak, Kamis, Jumat. Kalau tidak, satu lagi. Ya, Jumat, Sabtu. Ya, barakallahu fikum. Ya. Kalau tidak, hari Jumat saja. Katanya bolehkah puasa hari Jumat saja, sedangkan ada larangan dalam hadis Nabi SAW. Nampaknya kalau dia ada peristiwa padanya, seperti hari Ashura, hari Arafah, ya kita boleh puasa. Walaupun itu saja, tak ada sebelumnya, tak ada sesudahnya. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Boleh tuan-tuan puas sekalian, insyaAllah. Ya, habis cerita dengan ini. Ya, tuan-tuan puas sekalian, ya ada satu solat sunat yang tidak ditinggalkan oleh Nabi SAW. Sembahyang sunat sebelum subuh. Alhamdulillah, ya kita dah buat tadi tahniahlah kepada tuan-tuan, puan-puan ya. Dalam hadis Nabi SAW, raqatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Sembahyang sunat sebelum subuh itu, sembahyang sunat fajar. Namanya sembahyang sunat fajar. Ya, itu lebih berharga daripada dunia dan apa-apa yang ada pada dunia ini. Ada sebagian orang salah faham. Dia kata sunat fajar ini sebelum terbit fajar. Allah, bukan selepas terbit fajar, tapi selepas azan, sebelum subuh. Sudah azan, sembahyang qabliyah itu disebut namanya sembahyang sunat subuh, sembahyang sunat fajar. Satu lagi sembahyang sunat al-ghadat. Itu lebih berharga daripada dunia dan apa-apa yang ada pada dunia ini. Kalau sembahyang sunatnya begitu, bagaimana dengan subuhnya? Karena kalau kita sembahyang sunat, ya, tuan-tuan puas sekalian, itu kurang itu dibandingkan dengan yang fardu. Barakallahu fiikum. Jangan ditinggalkan. Tuan-tuan puas sekalian, ada disebut begini. Ya. Nabi SAW bila dia musafir dan dia menjamak atau mengqasar, dia tidak ada qabliyah, tidak ada ba'diyah. Kalau terus tuan, umpamanya zuhur umpamanya dia buat 2 rakaat. Qabliyah tak ada, ba'diyah tidak ada. Asar pun begitu juga. Ya, tidak ada qabliyah, ba'diyah memang tidak ada. Maghrib, ya, Isya begitu juga. Qabliyah, ba'diyah. Tapi ada 2 sembahyang yang tidak ditinggalkan oleh Nabi SAW walaupun dia musafir. Dan tuan-tuan sekalian, ya, yang pertama witir. Ya,
sembahyang witir dan sembahyang sunat fajar. Sembahyang qabliyah subuh itu dan sembahyang witir. Musafir pun Nabi buat juga. Barakallahu fikum. Mudah-mudahan tuan-tuan, sehingga ada pendapat daripada ulama mazhab Hanafi, dia kata sembahyang witir itu wajib karena tidak ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Satu lagi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arba'un qabla az-zuhri laisa fihinna taslimun ya tabtahu lahunna ya abwabus sama. Ya, hadis yang sahih, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, 4 rakaat sebelum zuhur. Tuan-tuan sekalian, di antara kita ada yang mengamalkan 2, sila, tapi yang eloknya 4. Kalau belum lagi amalkan 4 sebelum zuhur itu, amalkanlah. Ya, tuan-tuan sekalian, ada 12 rakaat dalam satu hari satu malam. Siapa yang mengamalkannya, dia dapat istana di dalam surga. Ya. Yang pertama, tuan-tuan sekalian, 4 rakaat sebelum zuhur. Kita hitung sama. 4 rakaat, 4 kan sebelum zuhur. Ya, 2 rakaat sebelum zuhur. Berapa? 6. Kemudian 2 rakaat selepas maghrib. Berapa? 8. Kemudian 2 rakaat selepas Isya. Berapa? 10. Kemudian 2 rakaat sebelum subuh. Masya Allah, 12. Ya, jadi 4 rakaat. Sebelum zuhur buat 4 rakaat. Dalam hadis ini Nabi SAW bersabda, arba'un qabla az-zuhri laisa fihinna taslim. Terus buat 4 rakaat. Ya. Sebenarnya 2 rakaat pun boleh. Tapi yang elok terus buat 4 rakaat. 4 rakaat. Tuan-tuan sekalian. Ya. Kenapa? Karena kalau kita buat 2 rakaat, sudahlah katanya. Tengok. Sudahlah katanya. Ya, 2 rakaat saja. Tapi kalau kita sudah niatkan 4 rakaat, terus kita buat. Ada tahiyat awal kah? Memang tahiyat awal itu disunatkan kan? Barakallahu fiikum. Itu ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya ulang balik. Arba'un qabla az-zuhri laisa fihinna taslimun tuftahu lahunna abwabus sama. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, 4 rakaat sembahyang sunat sebelum zuhur. Ya, tidak dipisahkan dengan salam. Terus satu salam itu dibukakan ya bagi dengan ini pintu-pintu langit baginya. Allah. Tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum ya. Ya, dibukakan padanya pintu langit itu satu penghormatan itu tuan-tuan puas sekalian. Ya. Baik, masih lagi tentang salat tuan-tuan puas sekalian. Ya. Sabda Nabi sallallahu ini ya merapatkan salat. Ya, orang kita ni paling susah ini. Allah. Ya, kalau ada yang lowongan ni ada kosong, maka isi. Jangan biarkan dia kosong. Tuan-tuan rapatkan. Sabda Nabi SAW, man sadda purjatan banallahu lahu baitan fil jannah wa rafa'ahu biha darajah. Hadis yang sahih. Dia kata siapa yang menutup lowongan dia rapatkan saf itu karena lapang lagi, maka Allah bangunkan baginya rumah di dalam surga. Rumah di dalam surga itu istana dan ditinggikan dengannya darajatnya. Allah, tuan-tuan puan sekalian. Dan untuk makluman kita sebenarnya, ya, yang kita sembahyang yang pertama di tengah, di belakang imam. Ya, rakaat yang saf yang kedua pun di belakang imam. Baru semua kiri kanan. Tapi Allah, dia mulakan dari kiri sana, dari kanan sana. Allah, dapatkan dia tak datang itu tuan-tuan puan sekalian. Ya, kasihan imam itu. Sedangkan dia kata kalau dia rapatkan itu, masya-Allah, ya, dia Allah bangunkan baginya rumah di dalam surga dan ditinggikan pangkatnya. Ya, kesempatan bagi kita. Ada peluang untuk kita rapatkan. Jangan bagi tempat yang kosong. Kita rapatkan. Barakallahu fikum ya. Baik. Kita teruskan lagi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya ada azab kubur.
Kita selalu beritahu dan kita dah baca dalam Sahih Muslim dan yang lain-lain. Ya, sebenarnya azab itu sangat dekat. Inna andarnakum azaban qariba. Sesungguhnya kami beri ingat kamu. Kami peringatkan kepada kamu azab yang sangat dekat sekali. Ya, hari kiamat lama lagi. Tetapi apabila kita mati, sudah berdiri kiamat kita tu. Allah, tuan-tuan puan sekalian. Dalam kubur itu ada orang yang senang dan ada orang yang susah. Ya. Maka sabda Nabi SAW, laula an alla tadafanu la da'autullaha ayyusmi'akum min adabil qabri. Sabda Nabi, kalau bukan kerana aku takut kamu tidak mau lagi menanam, tidak tahu menanam orang, aku akan berdoa kepada Allah supaya diperdengarkan kepada kamu azab kubur itu. Allah. Azab kubur itu sangat susah, tuan-tuan puan sekalian. Ya, suaranya sangat menggerunkan. Kalaulah karena takut nanti kamu tidak mau menanam saudara kamu, maka aku akan minta pada Tuhan supaya diperdengarkan kepada kamu suara azab dalam kubur itu, sabda Nabi SAW. Tuan-tuan puan sekalian, kalau begitu kita berhati-hatilah dan bersedialah. Salah satu daripadanya kita berdoa kan, ya Allahumma, selepas daripada tahiyat akhir itu ada doa yang datang daripada Nabi SAW, 4 perkara. Satu daripada neraka Jahannam. Allahumma inni a'udzubika min adzabi Jahannam wa min adzabil qabri, azab kubur, wa min fitnatil mahya wal mamat, fitnah hidup dan mati, wa min fitnati masihid dajjal. Ada 4. Ya, jadi azab kubur itu ada. Ya, barakallah. Dan dalam hadis Nabi SAW, orang dalam kubur itu, kalau senantiasa orang itu baca suratul Mulk, itu surat Tabarakalladzi biyadihil mulk, juzuk 29. Ya, dia diselamatkan daripada azab kubur, tuan-tuan puan sekalian. Kemudian dia kata, apabila orang masuk dalam kubur itu datang azab daripada kakinya, maka kaki itu halau. Dia kata, orang ini dia selalu datang ke masjid. Jadi kakinya itu yang selalu pergi ke masjid, dia boleh menghalang azab kubur itu. Kemudian dia datang daripada tengah. Ya, ada tangan itu. Katanya tangan ini senantiasa memberi sedekah, maka Allah selamatkan dia daripada azab, daripada pinggangnya lah, daripada tangannya. Kemudian datang daripada kepala, katanya orang ini senantiasa baca Al-Quran. Ada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Muawiyah radhiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amarna alla tu salatun bi salatin hatta natakallama aw nakhruja. Sahih Muslim. Yes, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita bahwa jangan kita sambungkan satu solat dengan solat yang lain sehingga kita bercakap atau kita keluar. Tuan-tuan sekalian, kalau kita sudah solat fardu, jangan di tempat itu juga kita sembahyang sunat. Pindahkan sikit. Ya, tuan-tuan puan sekalian. Ya, apalagi sembahyang Jumat. Tengok, sembahyang Jumat, kalau kita nak menjamakkan, sebenarnya boleh jamakan Jumat kalau kita musafir, Jumat dengan asar itu. Tuan-tuan puan sekalian, jangan di tempat itu juga. 2 rakaat sembahyang Jumat kan, lepas Jumat saja dia pun berdiri di tempat itu juga, karena seolah-olah dia sembahyang lagi. Dia sambungkan sembahyang itu dengan sembahyang lain. Pindah tempat. Barakallahu fikum. Pindah tempat. Ya. Salah satu daripadanya seolah-olah dia sambung itu sembahyang yang 2. Salah satu daripadanya juga dikatakan karena tempat kita solat itu menjadi saksi. Pindah. Sehingga imam itu kan sudah dia daripada salam, jangan dia situ juga dia sembahyang. Pergilah ke tempat lain. Oh, masya-Allah. Ini ada arahan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalaupun katanya tidak pindah, bercakap supaya jangan dikira disambungkan satu solat dengan solat. Bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Muawiyah radhiyallahu anhu, telah menyuruh kami
Jangan kami sambungkan satu solat dengan solat sehingga kami bercakap atau kami keluar dari tempat itu. Pindah-pindah tempat. Barakallahu fiik. Masya Allah. Tuan-tuan puan sekalian. Tajuknya, ya, hadis riwayat Muslim sebenarnya. Satu orang alim dia kata tajuknya zahzih nafsaka 'anil nar. Jauhkan dirimu daripada api neraka. Selamatkan dirimu daripada api neraka. An Aisyah radhiyallahu anha qalat, daripada Aisyah radhiyallahu anha dia berkata, ya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu khalaqa kulla insani min bani Adam ala sittina wa salasumia mafsal. Allah menjadikan setiap manusia itu daripada Bani Adam atas 60 sendi. Persendian ini. Ada berapa? 300 sendi. Sabda Nabi SAW. Dan tidak ada orang yang mengingkarinya. Masya Allah. Ada 300 persendian, sendi, ya. Faman kabbarallaha, siapa yang takbir kepada Allah, wa hamidallaha, memuji Allah, wa hallala bil tahmid, wa sabbaha lil mengucap tasbih, wastaghfarallaha, dan istighfar, wa azala hajaran min tariqin nas, dan dia mengalihkan batu daripada jalan manusia, au syaukatin, ataupun duri, au azaman, ataupun daging, antariqin nas, wa amara bima'rufin au naha 'anil munkari, melarang daripada yang mungkar, ada tilka sittina ya wa salasumi as-sulam. 360 tadi, minta maaf, 360. Ya, sesungguhnya berjalanlah dia pada ketika fa innahu yamshi yauma idzin wa qad zuhziya nafsuhu 'anil nar. Tuan-tuan puan sekalian, dalam hadis ini orang alim ini dia kata jauhkan dirimu daripada api neraka. Selamatkan dirimu daripada api neraka. Kita ada 360 sendi. Maka siapa yang bertakbir? Banyakkan baca takbir. Kita baca sama. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya. Itu dikira. 1, 2 berapa tu sampai nanti 360. Siapa yang bertahmid, memuji Allah? Kita baca sama. Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Ya. Dikira berapa banyak itu, ya. Kemudian wahallalallaha, dia bertahlil. Ya, kita baca apa? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Atau dia bertasbih, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Masya-Allah. Tuan-tuan puan sekalian, dalam hadis ini dia kata takbir dulu nampaknya. Allahu Akbar, alhamdulillah, la ilaha illallah, subhanallah. Dan sebenarnya boleh saja dari awal kepada akhir kan. Dipusing-pusingkan pun mana kita nak mulakan boleh saja. Kita baca sama. Ya, dalam hadis ini siapa yang bertakbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Alhamdulillah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah. Kemudian istighfar. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Itu dengan perkataan. Atau tuan-tuan puan sekalian, sudah berapa banyak itu? Ya, kalau ada 360, alhamdulillah. Dia sudah bayar itu banyak. Bayar cukainya kalau pada masa kita ini disebut. Oh, masya-Allah. Tuan-tuan puan sekalian, kalau tidak pun tambah lagi. Ya, dia kata kalau dia ada batu dekat jalan itu dialihkan, atau ada duri dari jalan itu dialihkan. Oh, masya-Allah, perkara-perkara yang baiklah. Atau ada tulang dialihkan dari jalan itu. Dan amar bil ma'ruf, nahi 'anil munkar, ya, dihitung semua sampai 360, maka sesungguhnya dia telah menyelamatkan dirinya daripada neraka. Maksudnya buatlah yang baik-baik. Dan dalam hadis Nabi, kalau kamu buat kejahatan, cepat-cepat buat kebaikan. Dia boleh menghapuskannya. Watti'is sayyi'atal hasanata tamhuha.
Paling senang tuan-tuan puan sekalian, kita baca yang empat itu. Subhanallah walhamdulillah. Kita baca sama. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Banyak kalau baca. Ya, barakallahu fikum. Kalau sudah sampai 360, alhamdulillah. Kita sudah selamatkan diri kita daripada api neraka. Ya, diambil daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang alim, tuan-tuan puan sekalian, ini perkataan orang alim. Ya, ada 3 amalan. Ya, pahalanya tidak boleh ditimbang. Oh, Masya Allah, terlalu banyak. Tidak boleh diperkirakan. Ada 3 amalan diambil daripada hadis-hadis Nabi ataupun daripada Al-Quranul Karim. Salah satu amalin la tadkhulul mawazin yaumal qiyamah li'azmatiha. Ada 3 perkara, 3 amalan yang tidak boleh dimasukkan dalam timbangan pada hari kiamat karena sangat besar pahalanya. Oh, Masya Allah. Ya, kurang-kurangnya kita tahu untuk kita amalkan. Ada 3 amalan yang semuanya ditimbang. Tapi yang 3 amalan ini tidak boleh masuk dalam timbangan. Masya Allah. Ya, tengok timbangan neraca tu kan. Yang diletakkan. Ini tak boleh diletakkan lagi. Kenapa? Karena sangat besar pahalanya. Ya. Baik, tuan-tuan puan sekalian, yang pertama, al-afu 'anin nasi lam yuhaddidil ajar. Rupanya yang tidak disebutkan berapa pahalanya. Biasanya pahala itu 1/10 kan, man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ada sampai 700 kan. Ya, masalul ladzina yunfikuna amwalan fi sabilillah kamatsali habbatin. Seperti satu biji ditanam, maka tumbuh satu pokok yang punyai 7 dahan. Setiap dahan itu 100. Ya, sumbulah. Ya, maka 7 kali 100, 700 lah. Masya Allah. Ya, 700. 1 jadi 700. 1 ringgit jadi 700. Di dunia ini pun tak ada tu. Gandakan dah duit anda 700. Tak ada, tuan-tuan puan sekalian. Kalau ada, penipu itu. Allah. Tapi yang ini, Masya Allah, ya, daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Serta kita maafkan. Maafkan orang. Berapa pahalanya? Tidak boleh diperkirakan. Al-afu 'anin nasi lam yuhaddidil ajar. Oh, Masya Allah. Ya. Dan ini paling susah. Boleh maafkankah? Tidak ada maaf bagimu. Tengok. Tidak ada maaf bagimu. Sebenarnya yang eloknya maafkanlah. Tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Firman Tuhan, ini dalilnya. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Siapa yang memaafkan dan dia buat baik, maka pahalanya atas Allah. Tak ada disebut berapa. Masya Allah. Jadi ada orang buat jahat dengan kita, ya, saya maafkan kamu. Wa aslah, dan kita baik lagi. Tuan-tuan puan sekalian, ya, kalau boleh bagi dia hadiah lagi. Ya. Kalaupun tidak ada hadiah, tidak ada dendam. Boleh tuan puan sekalian? Oh, rupa, Masya Allah. Ya. Ya, tuan-tuan puan sekalian, kita maafkan. Maaf. Pahalanya atas Allah. Tidak diperkirakan berapa banyak maaf ini. Ya, pahalanya. Ya, barakah. Itu yang pertama. Ya. Yang kedua, as-sabaru. Orang yang sabar. Lam yuhaddidil ajal. Tidak dihitungkan dengan pahala. Ya. Ini dalam Al-Quran juga. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya disempurnakan pahala orang yang sabar itu dengan tidak boleh diperkirakan lagi. Allah. Sabar. Berapa pahalanya? Tak ada disebut. Sangat banyak sehingga tidak boleh ditimbang lagi. 2. Yang pertama tadi kemaafan. Yang kedua, sabar. Ya. Yang ketiga, puasa. Oh, Masya Allah. Sama ada puasa wajib atau puasa sunat. Ya, tuan-tuan puan sekalian, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, Allah berfirman, hadis kudusi, wa kullu amali bini adam lahu illa shaum fa innahu li wa ana ajzi bihi. Setiap amalan Bani Adam adalah baginya melainkan puasa, aku sendiri yang balasnya.
aku sendiri yang balasnya. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalaulah Tuhan yang balasnya, tentu tidak boleh diperkirakan lagi. Dan tuan-tuan sekalian, tadi di dunia ini begitu. Kalau yang menyampaikan hadiah itu orang bawahan, tentu sedikit itu balasannya. Tapi kalau agung yang bagi, yang memberikan hadiah itu tidaklah sama dengan orang bawahan. Tuan-tuan sekalian, ini Allah yang maha agung. Dia berkata, puasa itu adalah bagi aku. Semua amalan anak Adam baginya, melainkan puasa, aku sendiri yang memberinya, maka tidak boleh diperkirakan lagi. Saya ulang balik. Ada 3 perkara, pahalanya tidak boleh diperhitungkan lagi. Atau katanya tidak masuk dalam timbangan. Tidak masuk dalam timbangan. Yang pertama, maafkan. Yang keduanya, sabar. Dan yang ketiganya, puasa. Dalam hadis dan Al-Quran. Ya, katanya yunadi munadin yaumal qiyamah. Ya, hari berbangkit nanti ada yang memanggil. Apa dikata? Ainal ladzina ajruhum 'ala Allah? Ya, mari katanya, siapa yang pahala mereka itu atas Allah sendiri yang bagi. Fayaqbalus sabirun, ya maka datanglah orang yang bersabar. Wasaimun, orang yang banyak berpuasa. Wal'afuna 'anil nas, dan orang yang banyak memaafkan manusia. Ya, ja'alanallahu wa iyyakum mimma yunadi 'alaihim bihadzal nida. Semoga Allah jadikan kita semua daripada orang yang dipanggil dengan panggilan yang ini. Kamu kata amin. Amin, amin, amin. Mana itu orang yang dapat pahala dengan tidak ada hisab? Atau mana itu orang-orang yang memaafkan? Mana itu orang-orang yang banyak berpuasa? Mana itu orang yang banyak bersabar? Ini disebut dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan pas sekalian, tajuk yang lain satu hari lagi barangkali, ya. Jangan melangkah orang, ya. Kalau kita sembahyang Jumat dah penuh itu, jangan kita langkahi. Ya, ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, tengoklah tempat yang kosong kan. Ya, dan sepatutnya kalau kita solat Jumat kita pergi ke depan. Ya, alhamdulillah, ya. Tuan imam kita dia kata penuhkan ke depan, tapi orang mau dekat pintu tu. Kenapa ya? Dia mau dekat pintu. Tuan-tuan pas sekalian, ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaumul Jumat. Tu ayat melangkah bahu, ya, tu pergi ke depan itu, an Abdullah ibni Busrin radhiyallahu anhu qala ja'a rajulun yatakhatta riqaban nasi yaumal jumu'ati wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yakhutubu faqala lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ijlis faqad azaita. Daripada Abdullah ibni Bus radhiyallahu anhu, seorang sahabat, dia berkata, datang seorang lelaki melangkahi bahu, ya, manusia pada hari Jumat, ya, dilangkah-langkahi bahu, sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam berkhutbah. Nabi tengok ada satu orang masuk, dia langkah-langkahi bahu orang itu. Tuan-tuan puas sekalian, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sedangkan Nabi berkhutbah ini, masya-Allah, ya. Ya, tuan-tuan puas sekalian bersabda, ya, ijlis faqad adaita. Sabda Nabi, kau duduklah di mana-mana, kau telah menyakiti orang. Betul, tuan-tuan puas sekalian. Barakallah. Sini dalam syarahnya yang berhadis riwayat Abu Dawud, ya, Ibnu Majah, dan juga, ya, ini hadis yang sahih. Yang dimaksud dengan melangkahi bahu, ayarfa, dia kata diangkatkan, ya, ayarfa, ya, orang yang melangkahi itu kakinya untuk lalu di antara orang yang duduk. Ya, tuan-tuan puas sekalian, ya, sehingga dia langkah, apa namanya ni, bahu ini kan, ya, dia langkah itu, ya, tuan-tuan puas sekalian. Adapun sekiranya ada dia tidak melangkah itu, tapi boleh jalan dia dari antara dua orang itu umpamanya. Dia kata kalau dia boleh jalan di antara dua orang itu, ya, dengan tidak melangkah, ya, bahunya. Ya, nampaknya itu tidak masuk yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya,
Ya, tuan-tuan puas sekalian, yang dilarang Nabi itu ialah melangkah sudah tidak boleh lalu dekat antara dua orang itu, dia langkah bahunya. Itu yang dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barakallah. Ya. Wa istasna min dunya nahyi an taqdir riqab al-imam. Ini melainkan imam lah, tuan-tuan puas sekalian. Ya, tempat kita alhamdulillah ada bil imam kan, terus saja dia keluar dari situ. Sebagian tempat tak ada. Jadi dia terpaksa dia bilang untuk nak pergi untuk berkhutbah itu. Kalau yang itu nampaknya tidak jadi masalah, tuan-tuan puas sekalian. Dikatakan melingkarlah imam. Bila tidak ada jalan lain lagi untuk dia pergi ke mimbar, melainkan melangkahi bahu orang, maka itu adalah dimaafkan. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Ya, barakallahu, ini disebutkan. Ya. Baik, tuan-tuan puas sekalian, insyaAllah kita ambil berkat, kita ambil apalah yang tiba daripada apa yang kita bacakan daripada hadis-hadis Nabi SAW. Terutama ya, bulan Muharram ini adalah salah satu daripada bulan yang bulan yang mulia, yang dihormati, sehingga pada masa jahiliyah pun mereka menghormatinya, tidak boleh berperang, tuan-tuan puas sekalian. Terutama bulan Muharram, Nabi SAW galakkan kita berpuasa. Terutama hari Ashura, satu hari sebelumnya dan satu hari sesudahnya, dan malahan bulan itu adalah bulan yang dikehendaki kita berbanyakkan berpuasa. Barakallahu fikum. Ya. Fala tazlimu fihinna anfusakum, di ujungnya itu firman Tuhan, 4 bulan ini janganlah kamu menzalimi diri kamu. Ya, elakkan daripada buat dosa. Sehingga disebutkan oleh ulama, buat dosa pada bulan yang 4 ini sangat bahaya sekali. Ya, besar dosanya si Allah Subhanahu wa taala. Hari-hari yang lain pun tak boleh juga, tapi yang ini hendaklah kita hormati. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Tuan-tuan puas sekalian, kita bacakan itu hadis Nabi SAW untuk mendapatkan istana di dalam surga. Sabda Nabi SAW, ya man qara'a qul huwallahu ahad 10 marratin banallahu lahu baitan fil jannah. Siapa yang membaca 10 kali qul huwallahu ahad, Allah bangunkan baginya satu istana di dalam surga. Oh, masya-Allah, 10 qul huwallahu ahad dapat satu istana di dalam surga. Kata Umar bin Al-Khattab, "Idzan nuksiru ya Rasulullah." Kalau begitu kita banyakkanlah. Sabda Nabi SAW, Allahu aksar. Wa atyab. Allah bagi banyak. Tuhan kuasa bagi banyak, dan dia bagi yang paling baik. Baik, tuan-tuan sekalian, kita amalkanlah. Kita baca qul huwallahu ahad 10 kali. Ya, mudah-mudahan Allah bagi kita satu istana di dalam surga. Kita baca sama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad,
Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kita dah perkirakan hari itu 1 minit berapa? 2 minit lebih, tuan-tuan puan sekalian. Ya, senangnya dapat satu rumah di dalam surga istana, masya-Allah. Kita teruskanlah nanti, tuan-tuan puan sekalian. Ilmunya ini sudah kita dengar, kita sudah dengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka min 'abdika nabiyyika Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka min 'abdika wa nabiyyika Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa antal musta'an wa alaikal balagh wa la haula wa la quwwata illa billah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.